Oh, straight upper. Hindi. Pag nag-upper ka, duck mo to. Straight. Duck. Bang! Okay, ulit. Oh. Huwag mo i-ganon yung tail mo sa paa mo sa likod. Ganyan. Pak! Twist! Pag twist, oh, duck mo. Bang! Ulit. Yan, duck pa, kulang. Ulit. Yan. Ulit. Huwag mo ganon yung straight. Bumalik ka. Okay. Jab. Oh, straight upper. Yan. Parang hindi kang dali. Jab. Straight. Balihagod, umapagod na. Upper straight. Upper straight. Bang. Apat. Gadi kamay. Ganyan. Ulit, jab. Dito lang yung gawin mo. Pag sumuntok, isarado mo lang. Okay, jab. Ganyan. Pero wala kang counter pa ganyan. Kung nakaganito ka lang, pwede ka mag-counter. Jab. Straight. Sige, kay may balot pagkatapos. Jab. Okay, Ha? ganyan. Kauman ba? Apat. Tatlo. One to duck. Pag nagduck ka, 1, 2. Ganyan lang. 1, 2. Bubuyok ko yung ulo mo. Uy, ganun. Sige. Oh. Sige, pasok. 1 to duck. Ganyan. Ulit. 1 to duck. Yan, balik sa bang. Jab. Jab. Ginapasok. Apat. Yan. Ito, ganun yung katawan mo. Pag lapit ka naman, suntok. Ganun mo, jack na yung paa mo. May tawag to? Kip? May tawag to, Kip? Ha? Tawag yan? Hindi, alam yan. Sige. Okay, jab. Straight. Straight upper. Dipinsa. Ikot. Jab. Straight. Right. Upper hook. Right. Babot. Jab. Straight. Oh, ito. Side ito. Oh, ulit. Bang. Okay, okay lang. Okay, jab. Straight. Huwag ganun. Straight mo. Ganun lang. Pwede mo lang. Dito lang yung ganyan. Palanganin ka. Pag pinasok ka. Okay, jab. Straight. Oh, straight. Basta dalaga, mabungol-bungol ba? Basta dalaga ba? Okay. Jab yan. 30 seconds. Tatlo. Side. Oh, tatlo. Straight. Nagkatagal ba? Napagod ka. Gumaganon ka dito ko. Yan yung gawin mo. Ganyan ka palagi. Bang. Oh. Wala na kung pagod ka. Ganyan ka palagi. 10 seconds. Okay. Apat. Balik. Approach. Balik. Approach. Time out. Right.